Tampa 20? Ya, ini. Ya, ini. Iya. Kalau yang balakang mana? Sama. Sama? Ini lai. Ini lai jua. Kalau begini tahu berapa nih? Ini ya, bentar ya. Ini, Bang. Ini dua, tiga. Ini yang 20. Nah, 1.000 per tas ya? Iya. 1.000 ya? Tas ya. Kamu kamera, eh. Jadi ikan, ikan. Ini nih, su tampa 20.000 nih. Biasa, eh. Oh, mau lima ekor basar-basar gini, 50.000. Nah, ikan murai. Kasih makan ini. Ih. Oh, iya. 20 lagi tuh. 20. Tambah. Oh? Iya, itu. Tambah itu. Pas bobot. Karena ikannya enak, makanya kita ambil, saudara. Ikan ini, aduh. Aduh. Ini namanya Ilya. Keren, keren. Dadah, makasih. Itu tas. Pegang. Iya. Bapak masuk video. Terima kasih.